Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ayaziḍ-agi s lxeḍra di lfur. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d asaladi, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt, ad s-rnuɣ les épices, sɛiɣ le gingembre, ifelfel aberkan, lmelḥ, ifelfel azeggaɣ akked le curcuma. Le gingembre d skenǧbir. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni n lqahwa, la moutarde, taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, le ketchup, neɣ ma ur tesɛamt ara, ur s-xeddmemt ara. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ le romarin, neɣ les herbes de Provence, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Dagi ad s-rnuɣ le persillade, dagi c'est un mélange, yella deg-s lmeɛdnus, lebṣel akked ticcert. Ha-t-ay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, ad ɛeddiɣ ad sxelḍeɣ akk les épices-nni irkelli. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n waman, à peu près tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n waman, neɣ un peu plus. Ha-t-ay bac ad nexdem ciṭiṭuḥ la marinade, semḥut-iyi, bac ad nedhen irkelli ayaziḍ-nni. Et en même temps, neḥwaǧ-itt après. Ma ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ ayaziḍ-nni, ad tessirdemt bien, ad tḥukkemt irkel akk s lmelḥ. Ha-t-ay, ad t-id-tzelfemt irkel, ad s-tekksemt akk ccɛer-nni. Ad yiri d bien. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akk akkagi, ad s-kecmeɣ irkel akk même ar daxel, sufella, daxel. Ma tesɛamt lweqt, ǧǧemt-tt upuli-agi-nni, akkagi s la marinade, ama nefs n ssaɛa, ama ssaɛa, ama tlata. Semmal tettaǧǧamt-tt, semmal yelha, rremt-tt ar ufrijidir. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d le sac-nni de cuisson, akkagi yettnuzun, xedmen spécial i lḥamu, i la chaleur. Ha-t-ay dagi ad rreɣ ayaziḍ-nni ɣer daxel. Ha-t-ay. Lliɣ ceɛleɣ déjà i lfur à 200 degrés. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d taxsayt, gezmeɣ-tt akkagi, ur tt-gezmemt ara d tamectiṭuḥt, d tamectiṭuḥt, gezmemt-tt akkagi normal. Ha-t-ay dagi ad s-rnuɣ lbaṭaṭa. Dagi lxeḍra xemmemt ayen i kent-iwejden deg uxxam. Mačči zeɛma ilaq ad txemmemt kan am nekkini lbaṭaṭa, taxsayt. Akken teẓram, mi dayen tfuk lqeḍyan, qrib nruḥ ad nɛiwed lqeḍyan. Deg ufrijidir uqbel ad teqḍumt, ad truḥemt ad teqḍumt, ad teqqim, tikwal nniḍen teqqim yiwet tfelfelt, ad teqqim yiwet texsayt, kul ḥaǧa ad k-id-teqqim yiwet. I dagi-nni ad teṭṭfemt, ad tessirdemt, ad tgezmemt, ad tesxelḍemt kullec akk la marinade-agi, terremt ar lfur, ad d-yeww le plat, Allah ibarek. Dagi-nni rniɣ-as ifelfel-nni n ṭerci azegzaw, ifelfel-nni n ṭerci azeggaɣ. Rniɣ-as taṭumaṭict, gezmeɣ-tt akkagi-nni, akken i tettwalim. Déjà, ad tefk le goût, en même temps ad tefk akkenni le jus. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ akk akken i tettwalim, ad rwiɣ akk lxeḍra-agi. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ les herbes de Provence. Ha-t-ay, bac ad nparfumi akk lxeḍra-agi. D'ailleurs, yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay dagi, nniɣ-d, ilaq ad terwimt mliḥ, mliḥ. Tzemremt ad txemmemt lbesbas. Nniɣ-d lxeḍra i kent-yellan deg uxxam. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad t-rnuɣ ar daxel ucekkar-nni, sufella uyaziḍ-nni. Ha-t-ay ad t-smireɣ ɣer da. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ḥemmleɣ ad ɣreɣ les commentaires-nwen, akken i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen-id, vous êtes ma deuxième famille, ad ken-iḥerz Rebbi. Ha-t-ay akka i twalam dagi-nni, la marinade-nni akk iqqimen irkelli daxel uḍebsi-nni, kkseɣ-tt-id irkelli. Dagi ad s-rnuɣ lebṣel. Ha-t-ay dagi ad tgezmemt snat tbeṣlin akkagi-nni s teɣzi. Daɣen ad s-id-yefk le goût. Ha-t-ay. Ad rwiɣ daɣen i kullec, awakken lebṣel-nni akk ad yekcem daxel lxeḍra-nni. Dagi-nni ad s-ternumt ciṭuḥ ticcert, ma tesɛamt ticcert-nni, rrapimt-as ticcert. Nekkini dagi-nni ur yi-tewjid ara, tfuk-iyi, xedmeɣ ticcert-agi-nni en poudre. Atay dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ, ad t-rwiɣ daɣen akka ciṭuḥ. Ad ɛeddiɣ ad ɣelqeɣ le sac-nni. Tacekkart-agi ad ɛeddiɣ ad tt-id-cuddeɣ. I wakken la vapeur-nni ad teqqim daxel, lxeḍra-nni, ayaziḍ-nni, ad yeww s la vapeur-nni. En même temps, ad d-iniɣ les saveurs-nni irkel akk ad qqiment daxel. Hatay. Ad ɛeddiɣ ad plasiɣ le plateau-yagi-nni à le four. Dagi ṭṭfeɣ-d lmus, xemmeɣ-as kan snat txemǧin akkenni, xaṭer mulac ad icuf, ad yuɣal daxel, semḥut-iyi, daxel n lfur ad icuf am ubalu. Xedmeɣ-as kan akken snat akkenni tneqqiḍin akkenni s lmus, i wakken ad d-isufuɣ nnefs-nni. Hatay dagini imi i yewwa kullec. Imi i t-id-smreɣ ɣer dagi, tewwet-d akkenni yiwet n rriḥa d taẓidat. Imi s-xedmeɣ le romarin-nni akked les herbes de Provence. Nniɣ-d yeffeɣ-d, Allah ibarek. Hatan le plat, ur yettaṭṭaf ara afus, ad txemmemt kullec ar daxel ucekkar-nni, ad tplasimt lfur, ad d-yeww kullec, hatan akka i tettwalim. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay, ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.